السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على ما هدانا إلى الحق وعلى ما أولانا بالنعم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sè samè molja sadhâjâ para rabu, para hadirin, langkong-langkong sadhâjâ para kiyaè, para alim bân para ulama, para asatidz wal ustadzat, nakhussu bidzikir ajunan sè molja Abuya Ali Karrar Sinhaji, sè alhamdulillah, beliau ampon nyampataghi hadir dâ' acara ka'dinto, bân ampon soddhi abu-dhâdhâbu aparèng sakadhâr taujihat dâ' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan. Samoghâ ponapa sè èdhâbuwaghi bi' Abuya, sè ampon èsampayaghi bi' Abuya, bisa èfahami bi' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, bân dhâddhi tambâ'ân pangaonèng bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan tentang fadilah bân kaotama'anna èlmo aghâma, sè alhamdulillah èajhârraghi è ka'dinto pesantren bân ètarèma langsung pendidikanèpon bân ajhârnaèpon sareng potra-potrè ajunan sadhâjâ. Sapanèka jhughâ sadhâjâ para simpatisan, sadhâjâ para solidaritas dâri Pesantren Mihdhar Al-Qadiri, kajhughânan perwakilan dâri Puskesmas Panagghuwân, sapanèka jhughâ anggota IKBM, singkatan dâri Ikatan Keluarga Besar Mihdhar Al-Qadiri, bân sadhâjâ para ru-ghuru, baik dâri formal otabâ sè non formal, kajhughânan sadhâjâ para wali morèd, wali santrè lakè' bân binè' sè ampon nyampataghi hadir dâ' ka'dinto onḍhângan, mator sakalangkong atas kasoddhi'ânna ajunan ngahadiri. Mator sakalangkong, ajunan ampon nyampataghi hadir dâ' onḍhângan abdhina bân sadhâjâ panitia è sèyang, è pagi arè samangkèn, èngghi ka'dinto acara Haflatul Al-Ikhtibar bân Haflatut Takharruj. Samoghâ kaghâtèyan dâri ajunan sadhâjâ kèngèng bâlessan kaghâtèyan jhughâ dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bân samoghâ ajunan ta' ghubâr dâri ka'dinto tempat, kecuali sadhâjâ dhusa ampon èsapora bi' Ghustè Allah. Ghubâr abhâkta rahmat bân maghfirah sarta saporaan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bân tantona, abdhina sebagai sahibul haflah, sahibul al-barnamij, kajhughânan al-mudir dâri ka'dinto pesantren, saporana manabi kèra-kèra ajunan nèngalè kakuranglayakan, kurang parjhughâ, baik è dâlem tempat, panyambutan, bân hidangan bân samacemma, sabâb ampon ka'dinto bâtes sè èparèngaghi bi' Ghustè Allah, namong insyaallah ta' kakorangan barokah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. mandhâr pamakluman dâri ajunan sadhâjâ, kèngèng pamakluman jhughâ dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bân sapanèka jhughâ parlo èkaonèngè bi' ajunan bahwa acara è pagi arè samangkèn ka'dinto meliputi dua acara. Sè partama ghi ka'dinto haflatul ikhtibar. Èngghi, ponapa, aberri' hadiah bân penghormatan terhadap santrè-santrè sè ampon melewati masa ujian è dâlem sataon ka'dinto, bân è pagi arè samangkèn mereka sè ampon lulus dan berprestasi ka'dinto èsalameddhin bi' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan kalabân èbâdâ'aghi acara haflatul ikhtibar ka'dinto. Bân sè nomer dua, ka'dinto acara sekaligus haflatut takharruj untuk aberri', bahasa laènna wisuda untuk na'-kana' santrè sè ampon lulus kelas ennem. Oke. Manabi bâri' kelulusan, wisuda untuk santriwati, manabi arè mangkèn bagian santrè lakè'. Adapun selanjutnya, santrè-santrè sè lakè' ka'dinto tidak sadhâjâna, iyâ, tidak serta-merta èadhinin palèman, bhunten. Oke. Karena tenaga mereka masih dibutuhkan bi' pesantren. Dhâddhi, sebagian bâdâ sè èutus ka, ètugas, èngghi, ka beberapa madrasah. Èngghi, alhamdulillah, insyaallah termasuk ka Pontianak ka'dinto. Èngghi. Bâdâ sè mondhut dâri Pontianak. Bâdâ jhughâ sè ditugaskan sebagai pengajar, bâdâ jhughâ yang ditugaskan sebagai pengurus baru, angkatan baru, otabâ palèng bhunten kaderisasi, pengkaderan, persiapan tako'-tako' pengurus sè kona ka'dinto bâdâ sè ambuwâ, sè ka'dinto. Èngghi. Harapan kaulâ bân panjhennengngan tantona, samoghâ èlmo sè èkaollè bi' mereka na'-ana' santriwan dan santriwati ka'dinto dhâddhi èlmo sè amanfaat bân ngèbâ tako' dâ' Ghustè Allah, bân ngèbâ ponapa, kamanfaatan baik dâ' abâ'na dhibi' bân dâ' kalowarghâna, kajhughânan dâ' bhâlâ tatangghâna. Amin, Allahumma amin. Oke. Tetapi pesenan dâri abdhina sebagai pengasuh terhadap sè ampon lulus, na'-ana' santri sè ampon lulus, baik dâri lakè'an otabâ binè'an, ajunan tidak serta-merta, ajunan sadhâjâ, para anak-anak santri, jangan dulu merasa la pènter, jangan dulu merasa ampon mampu, sabâb èlmo sè èparèngaghi è pondhuk ka'dinto hanya sebatas dhâsar. Ngajhârin sampèyan, ngajhârin sampèyan na'-ana' santrè untuk mengarungi lautan. Anapon sè yang mau mengarungi bân sè nyellemma bân sè alangngoya, naghin kat-mangkat dhibi'. Ghi, mèla panèka manabi ilmu yang didapat è pesantren ka'dinto tidak diasah, tidak diperdalam, maka hanya akan di situ, bâtessa hanya stagnan, ya, ghun-paghun panèka. Akan tetapi, alhamdulillah, abdhina melihat beberapa santri, bahkan insyaallah, untuk bulan Sabâl ka'dinto, santri-santri yang memiliki potensi untuk, ponapa, andi' kemampuan menyerap ilmu agama, ka'dinto akan dikumpulkan menjadi satu untuk mendapatkan gemblengan khusus. Èngghi. Bân alhamdulillah, abdhina parappa'na ngobângè kètab, kètab jârâjâ ka'dinto, untuk ngessè'è perpustakaan. Oke. Perpustakaan, bân alhamdulillah ka'dinto abdhina ollè sombhângan langsung dâri Mahaguru Abuya Said Ahmad bin Alawi Al-Maliki. Oke. Alhamdulillah, ka'dinto insyaallah isyara bhâghus. Ketika abdhina andi' niat untuk mokka' perpustakaan kitab, tiba-tiba min ghairi haitsu la yahtasib, dari cara, dari jhâlân sè ta' èkasangka, artinya ollè kèrèman obâng bânnya' dari Mahaguru Abu Yasin Ahmad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, sè ka'dinto menjadi sebuah kebetulan bagi abdhina, sè dhâkala parappa'na bhuto. Kenapa? Bhuto obâng, bhuto biaya untuk ngobângè kitab ka'dinto. Alhamdulillah. Insyaallah ka'dinto lumayan lengkap dengan uang sebanyak itu. Èngghi. Mandhâr dhâddhiyâ perpustakaan sè bisa, ponapa, dhâddhi jembatan bagi santrè memperdalam ilmu-ilmu sè ampon èkaollè è madrasah masing-masing, è kellassa masing-masing. Ènto. Anapon para pendidikan langsung dari atau keluaran dari Misdad, èngghi. Para pembimbingnya dhâggi' ka'dinto, para pembimbing santri-santri sè ada potensi, napa nyamana, menguasai ilmu agama ka'dinto akan dibimbing langsung bi' para ustad keluaran dari Pondok Pesantren Misdad Lentang. Èngghi, alhamdulillah. Ya, tinggal bagaimana nanti potra-potrana ajunan semangat ponapa bhunten è dâlem, ponapa, mengambil kesempatan sè ampon èparèngaghi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala melewati program è ka'dinto pesantren. Èngghi. Anapon berikutnya, ghi ka'dinto seperti biasa, abdhina sebagai mudir dari ka'dinto pesantren, bân sebagai guru è ka'dinto potra-potrana ajunan, bân ajunan sebagai wali, wali è ka'dinto para santrè, nyo'ona kerjasamana è dâlem ngadhebbhi liburan panjang sè bhâdhi èadhebbhi bi' potra-potrana ajunan ka'dinto. Ka'dinto sangat panjang, biyasana ka'dinto sampè' 55 arè. Dhâddhi manabi ta' kèng polana bâdâ pengawasan langsung dari para ajunan sebagai wali, kobâtèr na'-kana' ka'dinto rosak tèng la bâdâ è lowar. Oke. Tako' na'-kana' terpengaruh bâdâ è lowar. Oke. Tako' paca'-kanca'an, akhèrra sengka sè abâliyâ. Sabâb ka'dinto kasus setiap hari, setiap tahun akadhi ka'dinto. Setiap tahun bâliyân Ramadan ka'dinto, baik lakè' otabâ binè', selalu bâdâ sè ta' ghellem abâli. Gitu. Selalu saka'dinto. Padahal na'-kana' pènter, na'-kana' cerdas. Enga' taon bâri' ka'dinto, sampè' foton bi' ghulâ èghâbây banner. Dhâri pènter na'-kana', èngghi. Bâliyân ta' endâ' abâli. Ka'dinto. Tèng la diselidiki, ternyata ada campur tangan dari rèng towana. Bi' rèng towana na'-kana'in. Sehingga na'-kana' ghellâ' sè asalla kenceng ngajhi, pas buru ta' kenceng. Gara-gara èna'-kana'in, saka'dinto. Dhâddhi, mèla panèka abdhina nyo'ona dâ' ajunan, ketika nanti potra otabâ potrana ajunan parappa'na menjalani masa libur ka'dinto, untuk supaya dipantau bân dijâgâ ongghu, sopajâ usaha abdhina selama sataon sè ampon adhidhi' aghembleng ka'dinto ta' rosak è dâlem sabulân. Èngghi, ta' rosak è dâlem sabulân. Maka pesanan abdhina dâ' ajunan sebagai wali è ka'dinto santrè-santrè, bâdâ empa' parkara sè nyo'on jâgâ'aghi dâri potra-potrana ajunan. Oke, sè partama, è dâlem solatta. Usaha'aghi potra bân potrè ajunan ka'dinto asolat teppa' bâkto. Sabâb è ka'dinto sè èghemblengngaghi ghi' asolat è teppa' bâkto. Usaha'aghi jhughâ mon ghi' bisa'a pakon asolat berjamaah. Sabâb è ka'dinto santrè èwâjibhâghi asolat berjamaah. Oke. Dhâddhi nyo'on jâgâ'aghi sè partama ka'dinto, kenapa? Solat è ka'dinto potra-potrana ajunan nyo'on jâgâ'aghi. Lebbi-lebbi bulân Ramadan ka'dinto ta' cokop manabi coma asolat, bâli kodhu, ponapa? Mabânnya' Qur'an, mabânnya' maca Qur'an, rajin solat tarawih, witir, bân samacemma. Èngghi. Kenapa? Karena masa liburan ka'dinto bânnè masa bebas manabi è ka'dinto santrè. Tapè masa santrè harus menerapkan ilmu sè ampon èkaollè è bâkto bâdâ è pondhuk. Itu, nèka sè partama. Pas sè nomer dua, nyo'on jâgâ'aghi pargaulna. Tako'-tako' agaul bân rèng Dhât-ngodâdhân, enga' sabbhân bâdâ sè èkennèng mercon sampè' matè kassa', kan ternyata santrè kassa'. Èngghi. Kennèng mercon. Seandainya bi' embu'en ta' bâgi mangkat, kan ta' matè, ca' adhârâkan sapanèka, mon ta' kèng poron abâliyâ ka takdir. Èngghi. Dhâddhi nyo'on pergaulan pottra otabâ pottrèna ajunan, baik è dunia nyata otabâ è dunia internet ka'dinto, untuk supaya dipantau. Oke, na'-kana' mangkèn nèka ta' bisa terlalu èkekkang, juga ta' bisa terlalu lombhâr. Ajunan sebagai orèng seppo harus mengetahui, harus menyadari kapan kodhu nyegghâ ana', kapan kodhu alombhâr ana'. Ka'dinto, èngghi, lebbi-lebbi ketika bâdâ è roma bân ana' neggu' HP ka'dinto, ajunan harus lebih waspada. Oke. Sabâb è lowar ka'dinto bânnya'-bânnya' sè sak-ngarosagâ pottra-pottrèna ajunan. Èngghi kadhâng sè binè' èrosak bi' rèng lakè', sè lakè' èrosak bi' rèng binè'. Ka'dinto bânnè hal asing, akan tetapi, apa-napa, kadhâddhiyân sè lumrah terjadi, maka nyo'on kerjasamanya èngghi. Èngghi. Nomer tello' sè kodhu èjâgâ'âghi ka pottra-pottrèna ajunan ka'dinto è dâlem penampilan. Tako'-tako' bâgiyân binè' pas obu' mèra. Otabâ nambâ lobâng antèng. La bâdâ bhâi zaman samangkèn. Otabâ pas ngobu koko. Mèra, biru, konèng, celleng, apaan rowa. Èngghi nga' panèka. Dhâddhi, otabâ pas ngangghuy kalambhi nè-bânnè, kalambhi kettat bân samacemma. Èngghi, sabâb ka'dinto, baik lakè' otabâ binè', penampilan ka'dinto betul-betul dijaga. Betul-betul dijaga, èngghi. Bahkan manabi lakè'an ka'dinto bi' abdhina èwâjibhâghi asorbanan. Èwâjibhâghi asorbanan, èwâjibhâghi akalambhiyân taqwa. Tojjhuwânna ponapa? Nyaman la kalambhi taqwa. Makè ta' taqwa, buru taqwa, mon la ngangghuy kalambhi taqwa. Abâ' ngangghuy kalambhi taqwa, ngatèla' rèng binè' èrayu. Kan todus ka kalambhina. Mangkana èkoca' kalambhi taqwa. Sabâb mon la ngangghuy kalambhi taqwa, makè ta' taqwa, buru taqwa. Ka'dinto mangkana èkoca' kalambhi taqwa. Oke. Otabâ samangkèn asorbanan. Masa' mon asorbanan, bah, ra'-kara'na è pèngghir jhâlân, kan todus. Nah. Ponapa tojjhuwân abdhina? Bânnè kèng ma'lè rap-ma'arap, bhunten. Bhunten. Kèng ma'lè na'-kana' mato akalambhiyân sè Islami, saèngghâ abâ'na arassa terkekkang kalabân kalambhina. Sèng la kalowar, abâ'na malah todus sè akalakoni bânnè. Mangkana, ketika dhâggi' pottra otabâ pottrèna ajunan, pottrana ajunan, èngghi kalowara, usaha'aghi, "Cong, jhâ' acalana'an, Cong, atako'an, Cong." Ghânèka la. Koca' potè, Cong. Sakadinto. Nèka hal sepele, cuma ka'dinto berpengaruh besar. Begitu juga binè'an. Èngghi ka'dinto binè'an ka'dinto ampon biyasa'aghi bi' abdhina acadaran. Sabâb orèng manabi biyasa acadaran, èkatèla' rèng lakè' nèka todus. Oke. Tapè bi' kaulâ ngabâlâ santè binè'. Bhing bânnè kèng polana bâ'na ma'lè din-maraddin, polana bâ'na raddhin, pon jhâ' ta' kabbhi raddhin. Kèng ma'lè bâ'na andi' rassa todus, na', nèka bi' kaulâ. Èngghi. Mangkana, è dâlem Qur'an ka'dinto Allah Ta'ala membahas tentang kalambhi. Ketika membahas tentang kalambhi, barulah Ghustè Allah Ta'ala adhâbu, "Wa libasut taqwa dzalika khair." Kalambhi katakwaan jhâ' lebbi bhâghus. Èngghi ka'dinto. Oke. Sè nomer empa' sè kodhu jâgâ'âghi dhâri pottra-pottrèna ajunan ka'dinto masalah akhlak. Tako'-tako' ka majâdhi'in ta' sopan, tako'-tako' ka kaka'an ta' sopan, tako'-tako' ka tarètanna ta' sopan, saka'dinto teggurraghi bi' ajunan. Èngghi. Mon tompa'na jhâlân, pas ta' aghâlânon, Bhing. Aghâlânon, Bhing, ka sè towa'an. Saka'dinto. Èngghi. Tojjhuwânna ponapa? Sopajâ kaulâ kerja sama, kaulâ bân panjhennengngan nèka solid è dâlem bekerja sama, è dâlem adidik pottra bân pottrè ka'dinto. Saèngghâ ponapa hasèlla, insyaallah, baik bâkto bâdâ è pondhuk otabâ è lowar pondhuk, pottra bân pottrè ajunan tadâ' sè aobâ, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Oke, ka'dinto sè partama, ponapa sè kodhu èjâgâ bi' ajunan? Soladdhâ pottra jâgâ'âghi. Nomer dua, pergaulanna pottra jâgâ'âghi. Nomer tello', penampilna pottra jâgâ'âghi. Nomer empa', akhlakka pottra jâgâ'âghi. Ka'dinto amanat, bi' abdhina èpassra'aghi dâ' ajunan, nyo'on tarèma'aghi, bân nyo'on laksana'aghi. Sopajâ ponapa? Sopajâ ta' terjadi malolo. Abdhina bân Tad Ustad sè pellengngan tèng la bâdâ santrè ta' endâ' abâli. Oke, lebbi-lebbi pas emma' embu'na ngana'è. Wuh, kajân pellengngan, cermet acampor. Oke, dhâddhi nyo'ona kerjasamana. Sabâb ponapa? Perjalanan, ponapa cita-cita abdhina untuk potra-potrèn ajunan nèka jhâu. Cita-cita abdhina untuk potra bân potrèn ajunan nèka jhâu. Ghulâ mon cita-cita terro potra-potrèn ajunan kalowar dâri pondhuk ka'dinto bisa ngarang kètab. Nèka mon cita-cita. Èngghi. Palèng bhunten makè ta' ngarang kètab, abâ' andi' dhâsar èlmo sè dhâlem. Ka'dinto, èngghi. Tinggal bi' ajunan dhâggi' bhânto abdhina kalabân usaha bân kalabân du'a, sèra onèng tabhâreng bân kasokanan dâri Ghustè Allah, èparèngè terwujud kalabân samporna. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto coma sè bisa èatorraghi bi' abdhina, korang lebbi nyo'on sapora. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.